niepowtarzalny Damian Wiking Usewicz! Dobry wieczór! Ale jazda, co? Grubo, nie? Ale się zaciął, chłopaczyna. Słuchajcie, chciałem wam na wstępie bardzo, bardzo mocno podziękować, że wybraliście właśnie tę imprezę, a nie Zenka w kinach. Bardzo dziękuję. Jest nadzieja w narodzie, nie? Ojejku, słuchajcie, na początku było o tym wspominane, natomiast ja zawsze o tym mówię na samym początku. Ta chwila, ten moment jest dobry na to, żebyście wyłączyli, albo przynajmniej wyciszyli swoje telefony, ci, którzy jeszcze tego nie zrobili. Bo umówmy się, jeżeli zadzwoni telefon, to ja go kurwa odbieram. Naprawdę dobra? Naprawdę dobra, stary, ja ostatnio grałem w Zabrzu. I powiedziałem o tej zasadzie, bo zawsze o tym mówię. Co się dzieje po 5 minutach? Dzwoni telefon. Więc ja go odbieram i po drugiej stronie słyszę: dobry wieczór. Czy ten Escalade jest nadal aktualny? Myślę sobie, co to kurwa jest Escalade? Ale brnę, mówię, tak aktualne, o co chodzi? Proszę pana, czy my tam możemy negocjować cenę? Mówię, panie, przypomnij, za ile ja go wystawiłem, no bo nie pamiętam. Kupę rzeczy wystawiam na Elixie, no ile? 365 000. Przyjedź pan w poniedziałek, za 200 pójdzie. Tu się pani też uśmiechnęła, ale kobietom też się obrywa. Grałem ostatnio dla 70 lasek. Słuchajcie, lasek, kobiet, 70 kobiet na sali. I ja byłem, kurwa, niespodzianką. Czajcie? Ktoś mnie wynajął na niespodziankę. Więc ja wychodzę na scenę, mówię, cześć dziewczyny, ja dzisiaj będę dla was tańczył. I one zwariowały, tak, wow, super. A ja tak stoję, mówię, kurwa, gdzie się podziały te jakieś tam, no wiecie, poczucie estetyki, gdzie się podziało. I powiedziałem o tej zasadzie. I co się dzieje? Dzwoni telefon. Jakieś babeczki, więc wyrywam jej ten telefon, patrzę, misiek. Więc odbieram, mówię, cześć, twoja dziewczyna w tej chwili nie może odebrać, dlatego że jest na moim występie. Ja jestem Chip and Dalesem, a ona ma zajęte ręce. I nie tylko ręce, dobranoc. Później widziałem, jak laseczka płakała. Później widziałem, jak ta kobietka płakała przed lokalem, także związek też potrafię rozjebać. Ojejku, super, fajnie tutaj być, uwielbiam to miejsce. No czemu? Co to za śmiech? To jest bardzo ładnie, stary, to jest wszystko w porządku. Dobra, trochę się już poznaliśmy, część z was mnie zna. I o mnie na pierwszy rzut oka można powiedzieć 2 rzeczy. No pierwsza to to, że Bradem Pittem to ja nie jestem. Od Brada Pitta różnią mnie 2 rzeczy. Imię i nazwisko. Reszta jest dokładnie taka sama. Po występie pozwalam sprawdzić. Nie ma problemu. I druga rzecz, jaką o mnie można powiedzieć na pierwszy rzut oka, to to, że uwielbiam tatuaże, uwielbiam się tatuować, mam ich troszeczkę na ciele. Kto z was ma tatuaż? Ręka w górę. Nie będę kazał pokazywać, spokojnie. Ja chcę tylko wiedzieć, czy mam do czynienia z pojebami, byłymi więźniami i ludźmi, którzy lubią ból. Są moi ludzie, super. Słuchajcie, ja mam tatuaże, bo one mi się oczywiście podobają, natomiast moje tatuaże pomagają mi też w normalnym życiu, w normalnym funkcjonowaniu w społeczeństwie. Odwracają uwagę od reszty. Ja byłem w tamtym roku, słuchajcie, na wakacjach nad morzem w styczniu. Nie, byłem normalnie latem. I tam miałem taki problem, bo jak wchodziłem na plażę, to mnie ratownicy je wypieprzali, bo im turystów straszę. I ja sobie pomyślałem, że to jest taki problem w życiu, z którym mogę sobie poradzić na 2 sposoby. Albo dieta, albo kolejny tatuaż. I wymyśliłem taką żółtą kaczuszkę sobie pierdolnę tutaj. Z takim dzióbkiem. I słuchajcie, poszedłem z tym pomysłem do mojej żony. I mówię jej o tym pomyśle. Ona mówi ze zwróconą sobie gracją, mówi, czy ty jesteś jakiś pierdolnięty? Ja mówię, kotek, ale dlaczego? Bo ja nie będę co wyjście na plażę tak małego wentylka dmuchać. A propos jeszcze tatuaży, to ja je uwielbiam, natomiast bardzo nie lubię takich, wiecie, przaśnych wzorów. Tego wszystkiego, co modne. Róża, kurwa, zegarek, nie wiem, kod kreskowy. Nie cierpię. Nienawidzę też, jak ktoś sobie portretuje, wiecie, imię ojca, dziecko, imię, daty. No nienawidzę takich rzeczy, ale mam jeden tatuaż, który przypomina mi o bardzo ważnej osobie w moim życiu. Mam portret żony. No i ona tak nie zareagowała na ten wzór. I kolejnej rzeczy właśnie się dowiedzieliście, mam żonę. Także, kurwa, można?
To się tacy zdziwieni. Słuchajcie, to jest bardzo proste. Ja mam po prostu coś, co moja żona uwielbia i co moja żona ubóstwia. W chuj pieniędzy. Nie, no dobra, nie mam. Nie mam. Prawda jest taka, że ja mam tak wielką masę, że mam własne pole grawitacyjne. I moja małżonka kiedyś za blisko podeszła i się tak kurwa od 10 lat kręci wkoło mnie. Są na sali jakieś pary? Śmiało, klaśnijcie. A gdzieś bliżej wy jesteście parą? Długo? To jest takie standardowe. Długo? 17 lat. To wielkie brawa. To jest bardzo długo. To jest bardzo długo. Ale seks razem jeszcze jest, czy już osobno? Jeszcze razem. Ale po ciemku, czy po jasności? Tylko... Czy ja nie mógłbym na kawę wpaść? Słuchajcie, 17 lat, to kawałek czasu, ale pamiętacie pierwsze randki? Pamiętacie te uczucia, to co się działo, kiedy szliście razem na randkę? Pamiętacie to? Na razie pani kiwa, że tak, a pan mi pokazuje gest posłanki. Słuchajcie, bo bardzo często jest tak, że kiedy zaczynamy tworzyć pary, kiedy zaczynamy chodzić na randki, to nasi znajomi po pierwszej randce zadają nam takie standardowe, sztampowe pytania. Jak pani ma na imię? Anka. Koleżanki do Anki po pierwszej randce przychodziły. Anka, jak było? Gdzie cię zabrał? Co jedliście? Czym przyjechał? Kto płacił? Czy ma dom? Czy ma pieniądze? Czy ma pieniądze? Czy ma pieniądze? Czy ma pieniądze? Anka, powiedz jeszcze, czy on ma pieniądze, bo to jest istotne. My, faceci, w tym aspekcie za wiele od kobiet się nie różnimy, bo też zadajemy takie pytania. Jak pan ma na imię? Koledzy do Andrzeja po pierwszej randce z Anką przychodzili. I co, Andrzej, ruchałeś? Kiedy my zaczynaliśmy się z moją żoną spotykać, nasi znajomi, jak jeden mąż, zadawali nam jedno, zawsze to samo pytanie. Jak wy to, kurwa, robicie? I żeby wam to zobrazować... Spokojnie. Zobrazować, nie pokazać. Ja mam 1,90 m wzrostu i prawie tyle samo wagi. Moja żona ma 1,65 m i waży 53 kg. Ona uwielbia poddyszania, ja mam, kurwa, predyspozycję. Poza tym my grubaski, ja grubasek, mam coś, czego wy chudzinki, Andrzej, ty też nie macie. Ja zamiast pępka mam podstawkę pod kubek, a moja żona sobie lubi w trakcie latę walnąć. Taka rada tylko, żeby lato nie było za gorące, bo się poparzyć można. Tak, słuchajcie, mam żonę, a ja bardzo ją kocham, natomiast moja żona, jak każdy człowiek, posiada pewne wady. Ktoś tam... Tak, moja żona też posiada wady, ty też, ziomek, posiadasz wady. Każdy z nas posiada wady. Jedną z największych wad mojej żony jest to, że pochodzi z Poznania. Ja ze Szczecina. Jest taki stereotyp krążący wśród Szczecinian, że no Szczecin, Poznań, no my się kurwa nie lubimy, nie? Prawda jest taka, że moja żona pochodzi z Ostrowa Wielkopolskiego, ale w Szczecinie tak nienawidzimy Poznania, że wszystko, co z Wielkopolski lub w nazwie ma Wielkopolskie, jest z Poznania i tego nienawidzimy. I Gorzów Wielkopolski też się zalicza. A jest w Lubuskim. I kiedy moi znajomi się dowiedzieli, że moja dziewczyna, umówmy się, pochodzi z Poznania, to się pytali, stary, naprawdę? Babę z Poznania sobie wziąłeś? Ty normalny jakiś jesteś? Przecież mieszkasz w Szczecinie niemal nad morzem. Najpiękniejsze kobiety są u nas i na Przycławiu. Działa, nie? A ty sobie babę z Poznania wziąłeś. I ja im tłumaczyłem zgodnie z prawdą, bo ja jestem prostym człowiekiem. I w swoim życiu kieruję się prostymi zasadami. Najczęściej wypisane są one na murach. Ja mieszkam w nieciekawej dzielnicy, na Golęcinie. Kojarzymy. I na tej dzielnicy mamy kościół. I to jest tylko jedna z nieciekawych rzeczy tam. Ale na tym kościele ktoś kiedyś w nocy sprayem napisał: pieprzyć wrogów! Jak napisali, tak zrobiłem. Dwukrotnie. I mam na to niezbity dowód, bo mam 2 synów. I to jest taki etap, taki moment w moim występie, kiedy ja chcę dostać brawa. Bo to nie są brawa dla mnie, tylko to są brawa dla moich dzieci. I troszeczkę dla mnie, bo udało mi się ich zrobić w 30 sekund, łącznie, a nie są bliźniakami.
Tak, słuchajcie, mam 2 synów, 5 i 3 lata. I mój pierwszy syn to dowód na to, że ja nie mam refleksu. I to jest taki dowcip, który w przeciwieństwie do mnie dość długo dochodzi. A mój drugi syn to dowód na to, że jestem hazardzistą. Powiedzieli 500+, mówię, kurwa, sprawdzam. I dają. I dają. Słuchajcie, moje dzieciaki mają na imię Mieszko i Ziemowit. O, nikt się nie zaśmiał, wielkie brawa. Bardzo często jeżdżę po Polsce, ludzie się śmieją z tego imienia, z tych imion. Najczęściej śmieje się Jessica, Brian albo Krzysztof. I słuchajcie, natomiast ja jakiś czas temu sobie pomyślałem, że jak mi się przydarzy taka sytuacja i będę miał 3 dziecko, jak to będzie chłopiec, dam mu na imię Brian? Jak dziewczynka Jessica? Tylko i wyłącznie po to, żeby patrzeć na miny ludzi, jak wołam dzieci. Mieszko, Ziemowit, Brian! I ludzie będą stali, nie no kurwa, 3 nie jego. Gorzej jak będą stali, chyba właśnie 3 jego. O. Kto ma dzieci? Niech klaśnie. Kto ma dzieci, klaszcze. Super. To sobie pogadamy. Słuchajcie, każdy człowiek, jak ma zostać rodzicem, ma takie obawy. Jak się ma pojawić dziecko, ma takie obawy, jak to będzie, prawda? Są takie standardowe obawy, czy będzie zdrowe, czy wszystko będzie w porządku. Natomiast też są obawy, czy damy radę je wychować, a w konsekwencji naszego wychowania to dziecko będzie szczęśliwym człowiekiem. Kiedy my z moją żoną dowiedzieliśmy się, że będziemy mieli dziecko, naszą pierwszą obawą było tylko, żeby wzrostu po matce i wagi po ojcu nie odziedziczyło. Chociaż z drugiej strony zajebiście takie dziecko wyprowadzacie na spacer, otwieracie drzwi od balkonu. Za 3. Tato, chcę bałwana. Masz, kurwa, kładźcie. 1, 2, matka na czubek, jest bałwan, prawda? Natomiast ja miałem jeszcze jedną obawę. Dlatego że to jest tak, że jak robimy dziecko, to nie jest tak, że wkładacie, wyciągacie, a na drugi dzień ktoś puka z instrukcją obsługi. Nie, to tak nie jest. Ja miałem straszną obawę, bo ja jestem dużym, silnym człowiekiem. Ja się bałem, że ja mogę to dziecko, wiecie, skrzywdzić, w sensie, no niechcący, ale że mogę je upuścić, nadepnąć na rączkę, główkę, schować do beczki, zakopać w ogrodzie. Za ostro? Nie będzie ostry. Nie, są takie obawy. Miałem takie obawy. Słuchajcie, ja wpadłem na genialny pomysł. Zadzwoniłem do mojego kumpla, który miał 6-letnią córkę. Dzwonię do niego, mówię, stary, pożycz mi młodą na wieczór. A w słuchawce cisza. Ja mówię, słuchaj, ty mi ją pożyczysz, ja się nią przez 3-4 godzinki zaopiekuję, a wy z żoną pójdziecie sobie do kina. I cisza. I on nagle się odważył, mówi, stary, to jest zajebisty pomysł. Bo my z żoną od 7 lat nigdzie nie byliśmy. I on mi ją przyprowadził. Pierwsza godzina, nie mam pojęcia, co z nią robić. Oczywiście ja wiem, że 6-latka to nie jest niemowlak, ale chodziło o jakiekolwiek doświadczenie z czymś mniejszym. Druga godzina, nie mam pojęcia, co robić. Trzecia to samo. Mija kolejna. I taka rada ode mnie dla was. W takiej sytuacji nigdy w życiu w wyszukiwarkę Google nie wpisujcie, co robić samemu z 6-latką w domu. Bo ja się do dzisiaj boję, że dzwonek do drzwi to nie są kurwa gościa, CBS po komputer, laptopa i telefon. Że nie róbcie takich rzeczy absolutnie nigdy. A propos właśnie oczekiwania na dziecko, to ja pamiętam, że my z moją żoną do pierwszego porodu byliśmy gotowi jak na wojnę. My do pierwszego porodu z moją małżonką byliśmy gotowi jak na najazd ruskich za wschodniej granicy. My mieliśmy przygotowane specjalne torby, jak będziemy rodzić w dzień, w nocy, w deszcz, w śnieg, w grad, w samochodzie, w samolocie, w taksówce, cesarka, naturalnie. My byliśmy gotowi na wszystko, a przy drugim wyjebane. Totalnie. I uwielbiam waszą reakcję, bo widać po was, kto ma więcej niż 2 dzieci, bo to jest takie... Bo tak jest. Przy drugim porodzie byliśmy 4 dni po terminie. I ja mówię do mojej żony, kochanie, jesteśmy 4 dni po terminie, może przyszła pora na to, żeby wycisnąć z ciebie to, co przez 9 miesięcy wpieprza za darmo i oddać ojcu co jego, bo tęskni. Moja żona spojrzała na mnie i mówi, wiesz co? Dzisiaj jest piątek, pojedziemy w poniedziałek, dzisiaj się napierdolimy. Myślę sobie, zajebisty pomysł. Mówię, to co, kochanie? Zrobię tobie drineczka, sobie drineczka. No tak patrzy na mnie, ale jak ty sobie drineczka? Przecież jestem 4 dni po terminie. Kurwa, przecież akcja się zacznie, ktoś mnie musi zawieźć, na stand-by'u być. I ja sobie pomyślałem to, co każdy facet w tej sytuacji by pomyślał. Ty cipo.
Ale odpowiedziałem to, co każdy z nas by zrobił. Tak, kochanie. Jest jeszcze jedna rzecz, której w ogóle zanim nie miałem dzieci, to ja cholernie nienawidziłem rodziców małych dzieci. Nie cierpiałem ich za tą taką tą infantylność rodzicielską. Kojarzycie to takie bycie słodko pierdzącym czymś. Takie, o Boże, Krysia, jak ty dzisiaj ślicznie wyglądasz. No ewidentnie widać, że się sama czesałaś, sama ubierałaś. Mamusia pierdolnie ci fotkę na Face'a, niech się lajki zbierają. A najgorsze, co mnie spotkało autentycznie. Boże, Krysia, zrobiłaś kubkę. Mamusia z tatusiem czekali cały tydzień na tą kubkę. Dziewczyny na fejsie nie wiedziały, co to jest, czy zatwardzenie, czy choroba. Tu jest taki baton. I jak śmierdzi. Co tam się dzieje? Nienawidziłem tego, słuchajcie. Nienawidziłem tego do pierwszego porodu mojego syna. No jakby miał, kurwa, 2. Nienawidziłem tego do pierwszego porodu. My z moją żoną rodziliśmy przez cesarskie cięcie. Teraz uwaga, dowiedziałem się jakiś czas temu, że są kobiety na świecie, w tym również w Polsce, które uważają, że poród przez cesarskie cięcie to nie poród, to wydobycie. Dlatego ja mojemu dziecku na ostatnie urodziny kupiłem tort z napisem z okazji 5 wydobycin Mieszka. Żona jak zobaczyła, to wiadomo awantura. Dzieciak słodkie, opierdolił, nie? Ale rodziliśmy, słuchajcie, przez to cesarskie cięcie i teraz stand-up ma też troszeczkę uczyć, więc drodzy panowie, taka mała lekcja ode mnie. My, ojcowie, mamy prawo być przy porodach naszych dzieci. Nieważne jaką metodą, czy naturalnie, czy cesarka. Mamy prawo przy tym być. I korzystajcie z tego prawa. I ja chciałem z tego prawa skorzystać i my rodziliśmy w bardzo drogiej, prywatnej klinice. I okazało się, że ja nie mogę być przy porodzie mojego syna, bo w tej drogiej, prywatnej klinice nie było jednej podstawowej rzeczy. Fartucha 4XL. Dopiero przy drugim porodzie, w tej samej klinice, ta sama pani położna mnie zobaczyła, mówi: spoko, wiem, ogarnę, tym razem ogarnę, i przyniosła mi 2XL na przód i 2XL na tył. Ale przy drugim już byłem. Ale wracamy do tego pierwszego porodu. Ja nie mogę przy tym porodzie być, więc postanawiam, że będę najbliżej akcji, jak to tylko możliwe. Więc stoję tak po prostu przy drzwiach od sali operacyjnej. I ta sala ma szybę. Taka szyba mleczna, wiecie, tam w zasadzie nic nie widać, ale zarys, kontur tego, co tam się dzieje, było widać. I ja widziałem, jak oni moją żonę kładą, później ją lekko podnoszą, widziałem, jak dają mi znieczulenie, widziałem moment cięcia, widziałem krew czerwoną. Całe życie mówiła mi, że błękitna kurwa jest czerwona. To nigdy nie działał ten żart, słuchajcie. Słuchajcie, i w którymś momencie usłyszałem najpiękniejszy dźwięk, jaki może usłyszeć ojciec czekający na narodziny dziecka. Płacz nowonarodzonego członka rodziny. I wychodzi pani położna. Mówi: gratuluję, ma pan syna, zapraszam za mną. Ja idę za nią do takiego małego pokoju. Ona bierze mojego syna, myje, waży, mierzy, zawija go w becik, daje mi go do ręki, mówi: jeszcze raz gratuluję, czekamy na smułkę. Myślę sobie, dziwne nazwisko jak na lekarza, ale czekam. Przyszedł lekarz, mówi: smułka. Bo ja mówię: no miała przyjść, przyszedł pan! I ja stoję, ten lekarz na mnie jak na debila, mówi: panie, pieluchę pan otwiera. Ja na niego jak na debila: panie, po co pieluchę? To dziecko ma kilka minut, kurwa, po co? A on mówi: otwiera. Ja otworzyłem i ja zrozumiałem. To była najpiękniejsza kupa w moim życiu. Ja wiedziałem, że moje dziecko będzie zdrowe, że jest 10/10 w skali Apgar. No jakbym mógł, to bym MMS-em smród wszystkim znajomym wysłał, żeby wiedzieli, że jest okej. Ja w tym momencie zrozumiałem, że my, rodzice, musimy tacy być. My musimy być tacy infantylni, bo jakby ten chory świat wyglądał, gdybyśmy tacy nie byli. Idziemy sobie po plaży w Mielnie i nasz 2-latek w pieluchę zrobił to, co potrafi robić najlepiej. I my nie jesteśmy infantylni, jesteśmy poważnymi ludźmi. Słuchaj, Krystian, no znowu się osrałeś. Słuchaj, masz tu klucze do hotelu, weź i ci się ogarnij, my poczekamy w kawiarni. No musisz sobie radzić, bo my wiecznie żyć nie będziemy. Strasznie głupie, co? Strasznie głupie, dlatego ja teraz jestem najbardziej infantylnym rodzicem, jakiego możecie spotkać. Uwielbiam się bawić i wygłupiać z moimi dziećmi. Natomiast ten mój 5- i 3-latek
od pewnego czasu są na takim etapie swojego życia, na takim etapie swojego rozwoju, na który ja bardzo długo czekałem, ale w momencie, kiedy ten etap w ich życiu się pojawił, żałowałem, że się pojawił. Moje dzieci mówią. Dużo mówią. Po matce. Tak, słuchajcie, i jakiś czas temu podchodzi mój starszy syn z bananem w ręku, mówi: tato, ugryzłem się. Ja mówię: synu, gdzie się ugryzłeś? Tutaj. No to jedz drugą stroną. Tatuś się nie da. I z jednej strony sobie tak pomyślałem, że to strasznie głupia sytuacja. Ale z drugiej był problem, było rozwiązanie i test na pedała negatywny, więc ojciec jak gdyby dumny. Innym razem, kiedy jeszcze pracowałem na etacie, wychodzę do pracy na 8 rano do biura, podchodzi mój syn i mówi: tato, gdzie idziesz? Ja mówię: do pracy. A czemu? Ja mówię: no bo muszę pracować. A czemu? No żeby zarabiać pieniążki. A czemu? No żebyśmy mogli kupować rzeczy. A jakie? No na przykład chlebek. Aha. I sobie też myślę: zajebiście. Pytanie, odpowiedź, w miarę logiczna konwersacja. A ten mały szczyl poszedł do pokoju, gdzie był jego młodszy brat i mówi: tata idzie do pracy. Tata musi dużo pracować, bo jest strasznie dużo chleba. Niedawne święta Bożego Narodzenia. No czym są święta Bożego Narodzenia dla 5- i 3-latka? W moim domu, gdyby nie ja, nie musiałoby być kolacji wigilijnej. Naprawdę. Wystarczyłoby choinka i prezent. I w tamtym roku, przepraszam. Moje dzieciaki dostały mnóstwo prezentów, więc siedzą pod tą choinką i słychać taki charakterystyczny dźwięk rwanego papieru i takie: Strażak Sam, Świnka Pepa, Psi Patrol, bo budowniczy. I w którymś momencie mój starszy syn podchodzi i mówi: tato, to są najlepsze święta w moim życiu. Ja nie jestem do końca normalny, więc się pytam, mówię: synuś, ale dlaczego? Bo spełniły się wszystkie moje marzenia. Ja mówię: synku, jeżeli w tym roku spełniły się wszystkie twoje marzenia, to kolejne święta już nie będą najlepsze, tylko najgorsze, bo wszystkie marzenia masz spełnione. Rozjebałem mu głowę. A mój syn spojrzał: nie, nowe reklamy, nowe marzenia! Jak zauważyliście... A, to nie koniec, spokojnie. Ja wam dozuję dawkę moich dzieci. Jak zauważyliście, ja przeklinam. Przeklinam na scenie, ale przeklinam też w życiu prywatnym. To nie jest tak, że ja robię stand-up, więc chodzę na scenę, zakładam maskę stand-upera i przeklinam. W domu też przeklinam. I my z moją żoną mamy taką zasadę, że nie strofujemy się, kiedy przeklinamy. Chodzi o to, żeby dzieciakom nie pokazywać, że to jest coś złego i to jest zakazany owoc, bo szczyle chodzą, powtarzają i w przedszkolu robią siarę. I moje dzieci są tak przyzwyczajone do tego, że ja przeklinam, że kiedy ja przeklnę, wiecie, na przykład jadę sobie z nimi samochodem i zdarzy mi się przekląć, takie, wiecie, się panowie, często tak się zdarza, robimy takie: no kurwa mać! To moje dziecko z tyłu: tato, co się stało? I ja mu wtedy odpowiadam: synuś, bo ten pan jedzie jak pizna, czy jak gabcio. Ten pan z przodu jedzie jak gabcio. No właśnie, moje dzieciaki są tak przyzwyczajone i... Któregoś razu byłem z nimi w takim sklepie budowlanym. Kojarzycie, zielony, Mlemle się nazywa. Kojarzymy te zielone sklepy, nie? I w tych sklepach jest takie zajebiste udogodnienie dla rodziców z dziećmi w postaci wózka w kształcie samochodziku. Kojarzymy? Kojarzymy. Te sklepy mają po 900 metrów kwadratowych, a ja mam wrażenie, że tych wózków, kurwa, 2. I kiedy ja sam idę na zakupy do Mlemle, mój wypad trwa 20 minut. Ja wchodzę do sklepu, biorę co potrzebuję, idę do kasy, płacę, bo ja źle uciekam, więc płacę i wychodzę. Kiedy idę z moimi dziećmi lub przynajmniej jednym, mój wypad trwa 2 godziny, z czego 1,5 czekamy na ten zasrany wózek. I któregoś razu znaleźliśmy wózek, wsadzam młodego do wózka, jedziemy i nagle z dołu słyszę: kurwa mać. Ale robię dokładnie to samo, co robią moje dzieci. Synu, co się stało? No kurwa, paliwo mi się skończyło. Paliwo mu się skończyło, no. Wymyśl coś, pan artysta. Ale wpadłem na genialny pomysł. Poszedłem na półkę, gdzie są te takie czerwone, awaryjne karnistry. Biorę to, podchodzę do tego samochodziku, wkładam rurę do wlewu paliwa, bo te zasrane plastikowe auta mają wlew paliwa. Wkładam i robię takie pum, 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 pum. Ludzie idą obok mnie, patrzą: no gruby debil tankuje plastikowe auto, nie? Ale ja tankuję. Zatankowałem, mówię: synuś, już, dzięki, kurwa. I co ciekawe, to był pierwszy i jak na razie ostatni raz, kiedy moje dziecko przeklnęło. Nie?
Dobra metoda? Dobra. Ale słuchajcie, ja dużo opowiadam o tym starszym synu. O tym starszym, tym 5-letnim, bo on jest bardziej społeczny. Bardziej taki, wiecie, bardziej taki do ludzi, bardziej wygadany, bardziej żartogenny. Ten młodszy 3-latek... Ja mam wrażenie, że w procesie twórczym nie dałem z siebie wszystkiego. Że tam by coś można było jeszcze dokapać, nie? Naprawdę. Natomiast obiecuję wam, że nawet tutaj, w przyszłości, o moim synu usłyszycie. Usłyszycie o nim w wiadomościach. To był zawsze taki miły chłopiec. Dzień dobry na klatce powiedział, zakupy pomógł wnieść, a że zamordował? Kto by się spodziewał? Naprawdę, jak mój syn młodszy pójdzie do pierdla nie za morderstwo, to ja sobie w kalendarzu odznaczę, kurwa, sukces wychowawczy. I to nie jest moja chora wyobraźnia. To, co wam przed chwilą powiedziałem, jest podparte badaniami, bo my byliśmy na tych wakacjach, o których wspominałem na samym początku, nie? I jesteśmy na plaży, mój 5-latek bawi się łopatką jak normalny 5-latek. Sobie coś kopie, a ten młodszy siedzi na kocu i robi chuj wie co. I nagle do mojego starszego syna podchodzi jakiś obcy, starszy chłopiec, zabiera mu łopatkę. I mój starszy syn z tym problemem nie idzie do mnie, do głowy rodziny obrońców uciśnionych. Nie idzie z tym do matki, tej strażniczki, tego ognia rodzinnego. On z tym problemem idzie do młodszego brata i mówi: Ziemuś, załatw to. Co robi Ziemuś? Ziemuś wstaje, robi tą rybę, wydymkę, rozdymkę. Podchodzi do tego starszego chłopca. Coś tam gada, coś gestykuluje, zabiera łopatkę, oddaje starszemu. Załatwiłem. I wraca robić na kot swoje chuj wie co. Ja stoję i myślę... I pytam się, mówię: synuś, jak ty to zrobiłeś? Szybko. Jest po prostu... Natomiast jakiś czas temu obiecałem sobie, że o ludziach, o osobach, które kocham, o rzeczach, które kocham, nie będę o nich żartował z szacunku dla nich, więc wracamy do mojej żony. Jak już wiecie, pochodzi z Poznania. Umówmy się, że z Poznania. I to nie jest największa jej wada. Największą jej wadą jest to, że mówi gwarą wielkopolską. Ktoś z was kojarzy gwarę wielkopolską? I nie chodzi mi o pyry i tej. Kojarzycie? To nie spieprzcie mi tych żartów. Słuchajcie, i to, że ona mówi gwarą wielkopolską, powodowało wiele zabawnych, czasami konfliktowych sytuacji. Z zabawnych byliśmy jeszcze parą, taką nie małżeństwem i chciałem być dobrym chłopakiem. Jestem w sklepie, dzwonię do niej, mówię: kochanie, jestem w sklepie, może masz na coś ochotę, to ci kupię. Ona mówi: tak, kup mi sznekę z glancem. I się rozłączyła. Ja stoję, kurwa, w tym sklepie i nie ma. Ale ja muszę coś przynieść. Więc biorę pierwszą rzecz, która mi się z tym skojarzyła. Ładuję do koszyka, wracam do domu, wchodzę, rozpakowuję zakupy. Moja żona mówi: daj mi tą sznekę, bo sobie kawę zrobiłam. Ja mówię: kotek, po chuj ty kawę z pasztetową będziesz wpieprzać, to ja nie wiem. Okazuje się, że szneka z glancem to jest drożdżówka z lukrem. I to jest ta zabawna sytuacja, ale były też konfliktowe. Zaczęło się od filmu Jumanji. Kto kojarzy film Jumanji? Klaszcze. A kto kojarzy, jak ten film się kończy? Mało kto, bo to jest taki gniot, że nie da się do końca wytrzymać. Ale ja wam przypomnę, ten film się kończy tak, że jest ta posiadłość, w której działa się większość akcji. I te dzieciaki wygrywają tą grę. I ta gra zabiera wszystko, co z siebie tam wypluła. Wiecie, te komary, wielkiego lwa, myśliwego. I to powoduje takie mikrotrzęsienie ziemi tylko na terenie tej posiadłości. I tam wszystko pęka. Drzwi pękają, okna pękają, mury pękają, dach pęka, trawnik pęka, wszystko pęka. A moja żona siedzi i mówi: ty zobacz, jaki głupi film. Myślę sobie: ki chuj wodę mącisz. Ale jestem grzecznym typem, więc spytam się: kochanie, dlaczego głupi? Bo wszystko pękło, a uliczka nie pękła. Mówię: no uliczka pękła. Przecież nie pękła. Mówię: pękła, nie pękła, więc ja wstaję z taboretu, podchodzę do mojej 20-calowej plazmy i pokazuję. Uliczka pękła. Tylko w głowie dodałem: głupia cipo. A moja żona mówi: nie, to jest ścieżka, uliczka to furtka. U nich uliczka to furtka. Ja dopiero wtedy zrozumiałem, co moja żona miała na myśli, jak mi kiedyś powiedziała: idź, zamknij uliczkę. Ja myślałem, że mam na ulicę wyjść, pachołki postawić, żeby auta nie przejeżdżały. Masakra. Innym razem wychodzę do pracy,
Wychodzę do pracy, moja żona podchodzi, mówi, kotek, ja mam dzisiaj wolne, wiem, że przed tobą ciężki dzień, dlatego jak wrócisz do domu, to na obiad zrobię ci to, na co masz tylko ochotę. A że ja się na żarciu znam. To pierwsze, co pomyślałem, to zrazy. Ale kiedy ja mówię zrazy, to mam na myśli tą wołowinę. W środku jest boczuś, cebulka, ogóreczek, to wszystko zawinięte, ugotowane w sosie, do tego ziemniaki, buraki, browar, no pychota. I moja żona mówi, zrazy, nie ma problemu, będą zrazy. Więc ja wracam do domu jak kowboj czacza. Tak wracam. Bo wiem, że będzie jedzone. Wracam do domu, wchodzę do jadalni, stół zastawiony, siadam, kurwa, mielone. Jestem grzeczny, więc mówię do niej, co kurwa czasu nie miałaś? Ona mówi, ale jak czasu? Ja mówię, no miała być zrazu. Ona mówi, że są. Ja mówię, że nie, bo to rolady. A, to ty rolady chciałeś. To trzeba było tak od początku. Pojechaliśmy do mojej teściowej. Jedna z pierwszych wizyt. Moja teściowa z moją żoną mogą mi obrabiać tyłek, kiedy ja stoję 20 centymetrów od nich i jedyne, co mogę zrobić, to przytakiwać. Pojechaliśmy tam. Jedna z pierwszych wizyt. Wchodzę do domu, moja teściowa tak na mnie spojrzała i tak... To ja pójdę, obiad ugotuję. Ja patrzę, ona idzie do kuchni, wyciąga taki garol, miał ze 100 litrów i mówi, tu będą ziemniaczki. Ja mówię, mama się nie wydurnia. On mówi, masz rację, pęczaku jeszcze dogotuję, żebyś głodny nie chodził. Mówię, dobra. Mówię, okej. To jest jedna z pierwszych wizyt, więc jestem grzeczny. I moja teściowa ugotowała obiad, fantastyczny, cudowny. Ja uwielbiam kuchnię wielkopolską, a moja teściowa gotuje świetnie. I ugotowała ten obiad przepyszny, nakłada mi ziemniaczki. Pokrychać ci ziemniaczki. Co ona chce robić z moimi ziemniakami? Są moje ziemniaki i na moim talerzu. I ja w tej sytuacji robię to, co robi każdy facet w sytuacji kryzysowej. Ja odpalam z moją żoną mentalną komunikację. To kurwa nie istnieje, ale my faceci tak robimy, nie? Więc ja patrzę mojej żonie głęboko w oczy i w myślach do niej mówię, no mami mamusia pokrychać, czy mami nie pokrychać? Weź mi coś podpowiedz, bo czuję się lekko skrępowany. To jest jedna z pierwszych wizyt. Nie wiem, co mam powiedzieć, nie wiem, co to znaczy, co mam robić. I moja żona z wrodzoną sobie gracją mówi, no maci mamusia pokrychać, czy maci nie pokrychać, no! Cały dzień nad garami się nastał, tak jakiś debil, patrzysz mi na mnie na oczy i tak jakiś debil, weź coś w końcu zdecyduj! To i mamusia pokrycha, to podaj mi warzeszkę, no kurwa mać. Okazało się, że warzeszka to łyżka, a pokrychać ziemniaki to je tak podziabać. Swoją drogą, dlaczego oni to robią, kurwa, łyżką? Mamy taki zwyczaj z moją małżonką, że kiedy ja jestem na weekendy w domu, co się zdarza niezwykle rzadko, razem gotujemy. Razem spędzamy czas przy przygotowywaniu posiłków, przy spożywaniu posiłków. Chodzi o to, żeby dzieciakom pokazać, że mimo wszystko między starymi jakaś więź jest. I to gotowanie wygląda tak, że moja żona sobie stoi w naszej ogromnej 4-metrowej kuchni, ja lekko za nią i czekam na rozkazy. I któregoś razu ona sobie coś tam robi i nagle mówi, weź mi tam z szuflady, podaj firlołek. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, podchodzę do szuflady, otwieram szufladę i szukam firlołka, czymkolwiek on by nie był. I szukam. I moja księżniczka, królowa pani domu, no firlołek debilu, ta gwiazdka na patyku do sosów, co się tak sos miesza, tak o! Kojarzycie to urządzenie? To kto kojarzy, klaszcze. Super. Ja 2 tygodnie spędziłem w bibliotece, żeby się dowiedzieć, jak to się nazywa naprawdę. I wiecie jak? Gwiazdka na patyku do sosów. To nie ma innej nazwy po prostu, nie? Masakra. Ale już teraz nie mogę zbytnio o żonie mówić, bo dostałem sądowy zakaz. Ale o tym może kiedy indziej. Słuchajcie, żeby nie było, że moje życie to tylko dzieci, żona. Ja też bardzo dużo podróżuję. Bardzo dużo zwiedzam, jeżdżę. I przeważnie jeżdżę samochodem, bo ja nienawidzę pociągów. Więc jeżdżę samochodem, czy multiplom, nie? Ale jeździ. I słuchajcie, i w aucie jest kilka rzeczy, które mnie denerwuje. Jedną z nich są konkursy SMS-owe. Te konkursy, gdzie trzeba wysłać SMS-a, żeby coś wygrać. Kto z was wysyła SMS-y na te konkursy? Ręka w górę. Ja wysyłam, bo nieudział mnie denerwuje. Denerwuje mnie to, co się dzieje, kiedy oni dzwonią do tej osoby, która wygrała. I jest takie, pani Krystyno, wygrała pani 6000 złotych. Ile SMS-ów pani wysłała? I zawsze kurwa 1.
I ta pani Krystyna bardzo często ciągnie dalej. Boże, naprawdę wygrałam? To jest pierwszy raz w życiu, jak ja coś wygrałam. Ojejku, o matko, no to jaką pizdą w życiu trzeba być? Żeby nic nigdy nie wygrać. Nawet w 2 ognie, w podstawówce. Nigdy, z nikim. Dlaczego nigdy nie było tak, że oni dzwonią? Panie Henryku, wygrał pan 150 000 złotych. Co pan zrobi z tak pokaźną nagrodą? Dorzucę jeszcze 10 000 i będę na 0. Nigdy. Jest jeszcze jedna rzecz, której nie lubię w jeździe samochodem. Jest to stanie w korkach. Nikt z nas tego nie lubi. Natomiast ja bardzo lubię obserwować ludzi, którzy stoją w korkach. Jakiś czas temu widziałem sobie kobitkę w samochodzie obok, która sobie poprawiała makijaż. I teraz uwaga, drogie panie, spokojnie, to nie będzie szowinistyczny żart, bo ja już spotykam facetów, którzy poprawiają sobie makijaż. Jeden z nich właśnie klasnął. Jest tolerancja u nas bardzo dobrze. Nie, słuchajcie, nie o to chodzi. Mnie bardziej zdziwiło nie to, że ona poprawia sobie makijaż, bo to jest normalne. Mnie zdziwiło to, że ona sobie poprawiała ten makijaż błyszczykiem. Wiem, co to błyszczyk, bo mam żonę. Panowie, błyszczyk to jest takie gówno, którym wasza małżonka lub partnerka wysmaruje sobie usta tuż przed tym, jak chce was pocałować. U mnie w domu, jak ma się coś zadziać, to moja żona się tym smaruje, a później chodzę, nie mogłaś, kurwa, truskawkowe. To taki kondom wpłynie, nie? Więc to też nie było dziwne, bo ja wiem, co to błyszczyk, ale ten błyszczyk u tej pani miał wbudowaną diodę LED, która oświetlała miejsce malowane. Czy któraś z pań posiada taki? Śmiało, bo ja chcę zadać jedno pytanie. Po chuj. Żeby warg nie pomylić? Czy którejś z was, drogie panie, posiadające taki błyszczyk, w ogóle wszystkie, czy którejś z was zdarzyło się, że wyszły rano z toalety, kurwa, nie te! No nie! Ale nie ma tego złego i tego głupiego, czego ja bym w biznes nie zamienił. Ja sobie wymyśliłem, że chciałbym produkować rzeczy codziennego użytku, których używamy wszyscy, bez względu na wiek, płeć, status społeczny czy wyznanie, z tą nutką nowoczesnej technologii, z tą nutką XXI wieku. I wymyśliłem prezerwatywy z nawigacją. Zajebisty pomysł. Panowie, zakładacie taką prezerwatywę, witamy w systemie Automapa. Ze mną na pewno bezpiecznie dojdziesz. I nawigacja mówi przód, tył, dupą poruszaj, bo się partnerka nudzi. Panowie, któż z nas... Panowie, któż z nas nie lubi czasami pojechać trasą alternatywną? Pyk, zmieniam trasę. Uwaga, korek, wracam na starą. Statystycznie na tej sali tylko jedna osoba ma 25 centymetrów. I ten sprzęt się czasem wymsknie, panowie, jak jest mniejszy. I nawigacja mówi, wypadłeś z trasy. Znajdę ci nową. I ja mam takie marzenie, że kiedy oboje partnerów będzie już u celu swojej podróży, znaczy facet dojedzie, a dziewczyna zadzwoni, że przyjedzie autostopem, to ja mam takie marzenie, żeby ten system również żegnał się z użytkownikiem, żeby był miły dla użytkownika. Takim, wiecie, prostym sloganem. Dziękujemy za skorzystanie z naszego systemu. Pozdrawiam, Krzysztof Hołowczyc. Nie, ale słuchajcie, ja w ogóle komedią, w ogóle stand-upem zajmuję się od 10 lat, od ponad 10 lat. I pamiętam, że kiedyś to nie wyglądało tak jak teraz. Że organizowaliśmy to w tak pięknych miejscach, że ludzie nas zapraszali, że wy kupowaliście bilety. To jest w ogóle... Wiecie, jaki to jest szok? 10 lat temu to ja szukałem miejsc, gdzie mogę wystąpić za darmo, zapłacić, żebym mógł wystąpić. I pamiętam, w Szczecinie znaleźliśmy sobie takie miejsce, znaczy ja poznałem takiego faceta, on miał na imię Janusz i jego imię całkowicie oddawało to, kim jest. I ten Janusz zaoferował, że on ma taką piwnicę, w której w sumie, znaczy taki lokal w piwnicy, w którym my moglibyśmy robić stand-up. I było super, świetnie. I on oczywiście nic za to nie chce. Jedyne co, to chciałby nam w ramach tego sprzedawać piwo. Ja mówię sobie, genialny układ. Tak, ja coś mam, on coś ma, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Co się okazało? Ten lokal w piwnicy, to nie był lokal w piwnicy, kurwa, tylko piwnica. Z resztkami węgla, trupami szczurów, nie? Generalnie koleś nam zrobił scenę z palety euro, przykrył to cygańskim dywanem, postawił taki naświetlacz budowlany jeszcze ze śladami cementu, nie? Ale tak się grało. Jeszcze ten Janusz biznesu w Żabce na Górze
kupował Tatrę za złoty 99, a nam opierdalał za 7. Ale tak się zaczynało. Ja pamiętam, że na tych imprezach, oprócz tego, że był fajny kontakt z ludźmi zawsze, to zawsze fajnie było na przerwach. Bo można było sobie zapalić papieroska, kogoś poznać. Ja pamiętam kiedyś właśnie na jednej z takich imprez stałem sobie na papierosie, co dziwne, sam. Paliłem sobie i nagle wyszedł jeden z uczestników imprezy, ale gadka się nie kleiła. Więc ja sobie myślę, rozluźnię atmosferę i mówię do niego, słuchaj, znasz ten dowcip, czym się różni wagon Żydów od wagonu piasku? A on taki poważny mówi, nie wiem. Bo widzisz, bo wagonu piasku nie przeładujesz widłami. I ja, to nie jest dobry dowcip. To nie jest śmieszny dowcip. Ale ja 10 lat temu byłem takim człowiekiem, że zanim kończyłem ten dowcip, to już się z niego śmiałem. I to było takie, rozumiesz, że tego widłami, no nie da rady. I on niewzruszony spojrzał na mnie, otworzył torbę i założył jarmułkę. I to był pierwszy raz w życiu, kiedy ja nie wiedziałem, co powiedzieć. Ja szluga tak spaliłem. I uciekłem z własnej imprezy. Uciekłem z imprezy, nie poprowadziłem jej dalej. Szczęście albo i nieszczęście, że trafiliśmy na wspólne afterparty. I ja już doszedłem do siebie i pomyślałem, kurwa, że to źle wyszło. Trzeba kolesia przeprosić. Więc ja podchodzę, mówię, przepraszam, to był głupi, szczeniacki żart, nie mam nic do ciebie, do twojej religii, do twojej kultury. Bardzo cię przepraszam. Na co on tak, nie no, spoko, wiedziałem, że żart, ale kurwa, twoja mina bezcenna, po prostu. Bezcenna, ale stary... Jakbym miał aparat, to bym ci takie zdjęcie na naszą klasę zrobił, człowieku, że masakra, nie? I ja się wyluzowałem, on mi wybaczył, jesteśmy kolegami, poklepałem go po ramieniu, mówię, dobrze, że nie jesteś pedałem! I tak poznałem jego faceta Krzyśka. Koleś był w ogóle jeszcze łysy, więc mógł być rudy, ale ja już nie ryzykowałem i jak się domyślacie, no nie jesteśmy przyjaciółmi. Więc jeżeli będzie to oglądał na YouTubie, to przepraszam. Ale słuchajcie, ja od jakiegoś czasu, w nowym programie, jeżeli będziecie mieli okazję, zapraszam was na premierę nowego programu, troszkę chcę opowiadać o tym, co sprawia, że jesteśmy tym, kim jesteśmy. Co sprawia, że ktoś jest świetnym kierowcą, ktoś inny jest rewelacyjną pielęgniarką, a jeszcze ktoś inny świetnym dyrektorem, burmistrzem, wójtem, czy kimkolwiek innym. I ja doszedłem do wniosku, że to, jacy jesteśmy, to kim jesteśmy, to wypadkowa naszych rodziców. Tego, jak zostaliśmy wychowani. I to, że ja stoję przed wami, przed niemal 300 osobami i bawię was gorszymi lub lepszymi żartami, to przykład na to, że moi rodzice są nieźle popieprzeni. Mieliście kiedyś rozmowę uświadamiającą? Z mamą? Taką o pszczółkach, kwiatkach? Nie? Ja miałem 16 lat. Pomagałem mamie w kuchni. I moja mama nic stąd, nic zowąd. Synuś, robiłeś to już czy nie? I ja sobie tak pomyślałem, że jak jej powiem zgodnie z prawdą, że tak, to się zacznie. Bo jesteś za młody. Przed tobą studia, kariera. Ja nie chcę być młodą babcią. Poza tym choroby weneryczne. Ale z drugiej strony, jak skłamię, powiem, że nie, to powie, że jestem pizdą. Więc mówię, tak, mamo, robiłem. A z gumką czy bez? I ja już mam gotową odpowiedź. Mamo, oczywiście, że z gumką. Przecież jestem za młody, przede mną studia, kariera. Nie chcę, żebyś była młodą babcią, poza tym wiem, co to choroby weneryczne. Spróbuj bez, lepiej. Dzięki wielkie, Przecław! Człowieka może słyszałeś jak gra, jak nie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad. Kiedy skończy się mój czas, właśnie kończy się nasz czas.